Felly, dyn ni'n mynd i fynd syth i fewn i'r testyn bore yma sy'n dechrau yn Actau 8, adnod 26. Roedd Philip wedi cael neges gan angel yr arglwydd yn dweud wrtho, dos i lawr i'r de i ffordd yr anialwch, sef ffordd o Jerusalem i Gaza. Aeth Philip ar unwaith, a phan oedd ar ei ffordd, dyma fe'n dod ar draws Einich, oedd yn swyddog pwysig yn y llywodraeth y Candas, sef Brenhines Ethiopia. Fe oedd pennaeth ei thrysorlus. Roedd wedi bod yn Jerusalem yn addoli Duw, ac roedd yn darllen llyfr proffwydoliaeth Eseia, yr deithio yn ei gerbyd ar ei ffordd adre. A dyma'r Ysbryd Glân yn dweud Philip, dos a rhedai wrth ymyl y cerbyd Actau. Felly dyma Philip yn rhedeg at y cerbyd, ac roedd yn clywed y dyn yn darllen o lyfr proffwydoliaeth Eseia. Felly gofynnodd Philip iddo, oes ti'n deall beth roedd ti'n ei ddarllen? Sut allai ddeall heb i rywun ei esbonio i mi, medda'r dyn? Felly, gofynnodd i Philip i eistedd yn y cerbyd gydag e. Dyma'r adran o'r ysgrifau sanctaidd roedd yr Einich yn ei ddarllen. Cafodd ei arwain fel dafad i'r lladd-dy, yn union fel mae oen yn dawel pan mae'n cael ei gneifio, wneith ei ddweud dim. Cafodd ei gamdrin heb achos llys teg. Sut mae'n bosib sôn am ddisgynyddion iddo? Cafodd ei dorri i ffyrdd o dir y byw. A dyma'r Einich yn gofyn i Philip, dywed wrtha i, ydy'r proffwyd yn sôn amdano ei hun neu am rywun arall? Felly, dyma Philip yn dechrau gyda rhan honno o'r ysgrifaeth sanctaidd ac yn mynd ati i ddweud y newyddion da am Iesu wrtho. Fynd yn ei blaenau, dyma nhw'n dod at lle roedd dŵr. Edrych, medda'r Einich, mae'r dŵr yn y fan yma. Oes yna unrhyw rheswm pan ddylwn ni ddim cael fy medyddio? Rhoddodd o'r chymyn i'r cerbyd stopio. Wedyn aeth gyda Philip i lawr i'r dŵr, a dyma Philip yn ei fedyddio yn y fan ar lle. Iddyn nhw dod yn ôl o'r dŵr, dyma'r ysbryd yr arglwydd yn cipio Philip i ffyrdd. Wnaeth yr Einich mo'i weld ar ôl hynny, ond aeth yn ei flaen ar ei daith yn llawen. Cafodd Philip ei hun yn Asotus, yna aeth yn ei flaen i Cesarea, gan gyhoeddi'r newyddion da ym mhob un o'r trefi ar y ffordd. A bendith Duw ar ei air i ni y bore yma. Mae'r hanes yma efallai yn hanes sydd yn cyfarwydd i lot fawr ohonom ni. Ond mae'n hanes ac mae'n testyn sy'n bwysig iawn, sydd yn dangos i ni ac yn dysgu i ni beth ydy'n rhan ni yn rhannu'r newyddion da gydag eraill. Ar y pwynt yma yn hanes yr Actau, roedd yr eglwys yn Jerusalem yn tyfu ac yn tyfu ac yn tyfu, wrth i mwy a mwy o bobl dod i clywed y derbyn y newyddion da. Dyn ni'n clywed yn Actau 4. Roedd llawer o'r bobl a glywodd beth roedden nhw, Pedr ac Ioan, yn ei ddweud, wedi dod i gredu. Erbyn hyn, roedd tua 5,000 o ddynion yn credu yn Iesu, heb sôn am y grogedd a'r plant. Yn anhygoel yn dydy, y pŵer o'r newyddion da. Ond, yng nghanol y tyfiant enfawr yma, roedd yr eglwys hefyd yn profi erledigaeth, cryf iawn. Dyn ni'n gweld hyn yn pennaf yn y penodau cyn yr hanes ni wedi darllen bore yma, sydd yn diweddu efo marwolaeth Steffan, oedd un o arweinwyr yr eglwys yn Jerusalem. Ac fel canlyniad o'r erledigaeth yma, a wedyn marwolaeth Steffan, roedd llawer o'r credinwyr yn gadael Jerusalem, oedd nhw'n gadael yr erledigaeth, ond iddyn nhw fynd ymlaen, roedden nhw'n lledaenu'r newyddion da am Iesu Grist ymhellach ymhlith y pobl o'r ardal yna. Pobl o bob crefydd, cefndir, diwylliant a chred. Yn cyflawni comision Iesu i'r disgyblion cyn iddo fe ei hadael yn dweud, ond bydd yr Ysbryd Glân yn disgyn arnoch chi ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdana i wrth bawb.
yn Jerusalem a Judea, yn Samaria a drwy'r byd i gyd. Ac mae yn Samaria, dyn ni'n cyfarfod Philip, just cyn yr hanes yma. Nawr, pwy ydy Philip? Wel, dydy Philip ddim un o'r 12 disgybl. Dim y Philip yna dyn ni'n sôn am. Ond lle mae'r Philip yma yn un oedd wedi cael ei ddewis i be dyn ni'n cael ei alw y 7. Sef 7 dyn oedd wedi cael ei ddewis i wasanaethu'r eglwys a bod yn cyfrifol am yr ochr ymarferol o'r gwaith a gweinidogaeth yr eglwys. Oedd yn benodol yn cynnwys dosbarthu boed i'r gweddwon. Felly roedd Philip yn arweinydd, ond roedd e hefyd yn efengylwr a phregethwr, gyda'r dawn a'r angerdd i rhannu am Iesu Grist ble bynnag oedd yn mynd. Oedd e wedi profi y bywyd newydd a beth sy'n dod troeddo fe. Ac oherwydd hynny, oedd Philip gyda calon i weld pobl eraill yn dod i'w brofi hefyd. A gyda'r calon yma a'r baich yma, pan gyrhaeddodd Philip y dref yn Samaria, dyma fe'n dechrau cyhoeddi'r newyddion da. A dyn ni'n clywed hyn, roedd terfaudd o bobl yn dod i rando ar beth roedd Philip yn ei ddweud. Weld ar arwyddion gwirthiol roedd yn ei gwneud. Roedd ysbrydon drwg yn dod allan o lawer o bobl gan sgrechian, ac roedd llawer o bobl oedd wedi arbarlesu neu'n glof yn cael iechad. Felly roedd llawenydd anhygoel yn y dre. Roedd Duw yn defnyddio Philip yn gweithio troeddo fe mewn ffordd pwerus iawn i weld teyrnas Duw yn torri troeddo. Roedd pethau'n mynd yn dda iawn. Roedd yn pregethu yn enw Iesu. Roedd yn iechau ac yn gwneud arhoeddion gwirthiol yn awdurdod Iesu Grist trwy'r ysbryd glân. To all extent and purpose, roedd Philip gyda gweinidogaeth llwyddiannus iawn yn Samaria. Felly be dyn ni'n clywed reit ar ddechrau'r hanes yma yn annisgwyl iawn. Achos roedd Philip wedi cael neges gan angel yr arglwydd yn dweud wrtho, dos i lawr i'r de i ffordd yr anialwch, sef y ffordd o Jerusalem i Gaza. Yng nghanol y pethau anhygoel oedd yn digwydd yn Samaria, dyma Duw yn dweud wrth Philip i adael. Heb dim sôn am beth oedd yn mynd at, neu at beth oedd yn mynd i wneud. Sut oedd hynna yn gwneud synwyr? I adael rhywbeth da, a ddim yn gwybod beth oedd yn mynd i. Bysa fe'n hollol dealladau, neu os o'n ni yn esgidiau Philip, i just troi rownd a dweud, na mae'n iawn, mae pethau'n mynd yn iawn fama, mae pethau'n mynd yn dda. Dwi'n iawn, ond dwi am aros fama. Ond sut mae Philip yn ymateb? Aeth Philip ar unwaith. Ymatebodd Philip yn syth i'r hyn oedd Duw wedi gofyn iddo i'w wneud. Roedd Philip ar gael fel petai i arweiniad Duw. Ac felly oedd e wedi ymateb gyda afuddod a phorodroedd, yn trystio nid yn cynllun fe ei hun, ond yn cynllun Duw. Dwi ddim yn gwybod dan chi, ond dwi yn person sy'n hoffi cael cynlluniau. Hoffi cynllunio pethau. Hoffi gwybod beth ydy'r cynllun, wedyn gwybod sut allai gweithio fo allan, beth ydy'r camau gallai gwneud ynddo fo. Mae cael cynllun yn gallu bod yn rhywbeth sy'n teimlo'n saff. Achos ni'n i ryw raddau yn gallu trefnu rai o'r bethau ynddo fo. Ond weithiau, dyn ni'n gallu cael yn rhy caught up yn ein cynlluniau ni. Yn rhy caught up yn y manylion a'r gweithredu. Dyn ni'n dal gafel yn rhy dyn arnyn nhw, yn bod ni wedyn yn colli allan ar rhywbeth arall. Rhywbeth da, rhywbeth gwell. Ac fan hyn, yn cynllun Duw, i ffyrdd o'r llwyddiant yn Samaria, roedd ganddo gyfarfod doefol ar gyfer Philip. Oedd yn mynd i fod yn un boesig iawn, os na mwy. Oherwydd ar ei ffordd, dyma Philip yn dod ar draws unig.
oedd yn swyddog pwysig yn y Llywodraeth y Candas, Brenhines Ethiopia. Oedd yn pennaeth yn ei thrysorlus, ac oedd e wedi bod yn Jerusalem yn addoli Duw. Oedd Duw am i Philip cyfarfod yr Ethiopiaid yma, ac arweiniodd Philip iddo fel rhan o'i gynllun mawr ef. Nawr, dyn ni ddim yn gwybod ni ydi clywed lot am hanes yr Ethiopiaid yma, heblaw am beth dyn ni wedi darllen. Roedd yn unig, sef dyn oedd wedi cael ei ysbadu, fel roedd yr arfer cyffredin o'r adeg ar gyfer dynion oedd yn gwasanaethu o fewn aelwyd frenhinol. Ond o fewn yr aelod frenhinol a'r llywodraeth, roedd yn ddyn bwysig iawn. Oedd yn dal swyddog bwysig iawn o'r llywodraeth fel pennaeth y thrysorlus. Felly oedd yn berson oedd yn trusted, rhywun llwyddiannus, well-educated. Ac oedd e ar ei ffordd yn ôl o Jerusalem, wedi bod yna i addoli Duw. Na fel unig, doedd e ddim yn cael mynd i fewn i'r deml. Ath ei Jerusalem i addoli Duw, doedd e ddim yn cael mynd i fewn i'r deml. Oedd yr dyn yma yn rhywun oedd yn chwilio. Rhywun oedd yn ceisio atebion, eisiau gwybod mwy. Pam arall byddai wedi gwneud y taith hir i Jerusalem. Ond ar ôl bod yn Jerusalem, oedd e heb cael beth oedd angen. A dyn ni'n gweld hwn yn bellach wedyn gyda'r ffaith oedd yn darllen trwy llyfr y proffedoliaeth Eseia, yr deithio yn ôl ar y taith hir. Roedd Duw wedi bod yn gweithio yn bywyd y dyn yma, wedi bod yn paratoi ei calon fe. Achos unwaith eto, dyma'r Ysbryd Glân yn siarad gyda Philip, yn dweud wrtho i fynd at y dyn a rhedeg wrth ymyl y cerbyd. Dwi'n cymryd oedd y cerbyd ddim yn teithio'n gyflym iawn, mwyn iddo fe gallu rhedeg wrth ymyl. Nawr, i gofio, oedd y dyn yma yn berson bwysig iawn, a so hynna wedi cael ei weld efo'r cerbyd a'r y grandness o'r procession yna. Hynny wedi cael ei weld yn amlwg. Felly mae siŵr byddai wedi bod yn brawychus braidd i nesau ato. Ond roedd Philip yn gwybod, roedd yr unig o Ethiopia angen clywed y newyddion da, yr un math a pawb arall, teitl neu beidio. Does dim yna ffinia i boi bynnag sy'n gallu derbyn y newyddion da. Mae newyddion da ar gael i bawb o pob cefndir, diwylliant a cred. Felly eto, dyma Philip gyda boldness yn gwneud yn union beth mae'r Ysbryd Glân wedi dweud wrtho i wneud. Ac wrth nesau dyma Philip yn clywed y dyn yn darllen y llyfr o Eseia. Yn clywed y dyn yn darllen y geiriau yma, cafodd ei arwain fel dafad i'r lladddy, yn union fel mae oen yn dawel pan mae'n cael ei gneifio. Wnaeth e ddweud dim. Cafodd ei gamdrin heb achos llys teg. Sut mae'n bosib sôn am ddisgynyddion iddo? Cafodd ei dorri i ffyrdd o dir y byw. Ac wrth i Philip clywed y geiriau yma, dyma fy'n gofyn iddo, os oedd yn deall beth oedd yn darllen. A dyma'r unig yn ateb trwy ofyn, sut allai ddeall heb i rywun esbonio i mi? A felly dyma fy'n gofyn i Philip ymuno gyda fe yn y cerbyd. Doedd hwn ddim yn setyn arferol i Philip. Roedd Philip wedi arfer gyda rhannu a pregethu o flaen torfeydd o bobl, nid jyst un person. Ond fama mae yna arwyddocad mawr iawn. Achos mae Duw yn malio am yr un. Mae'r un a'r mae'n unigolion yn bwysig i Dduw. Dyn ni wedi bod yn canu bore yma cariad gwyllt fy niw. Sut mae Duw yn rhedeg ato ni yr un heb y 99. Mae unigolyn yn bwysig i Dduw.
Felly, sut mae Philip yn helpu y dyn i ddeall beth mae'n ei ddarllen? Wel, mae'n eistedd lawr gyda fe, ac yn dechrau gyda'r proffwydoliaeth yn Eseia, mae'n pwyntio'r dyn at yr Iesu. Dyna ydy'r newyddion da yn dydy, y person o Iesu Grist. Yr un trwy farwolaeth ac atgyfodiad wedi creu ffordd i ni gallu dod i'w nabod a profi y bywyd newydd sydd i gael. Ac mae'r Beibl cyfan yn dangos hyn i ni. O'r Hen Testament i'r Testament Newydd, dyn ni'n gallu gweld Iesu trwyddo fo i gyd. A dyna wnaeth Philip, pwyntio fo at yr Iesu. Ac am lle well i pwyntio rhywun at Iesu na'r geiriau yma o Eseia. Cyn yr adnodau o Eseia dyn ni wedi clywed, dyma dyn ni'n clywed. Ac eto, cymerodd ein salwch ni arno ei hun, a ddioddau ein poena ni yn ein lle. Roeddwn ni'n meddwl ei fod yn cael ei gosbi, a'i giro, ei camdrin gan Dduw. Do. Cafodd ei anafu am ein bod ni wedi gyrthryfela. Cafodd ei sathru am ein bod ni ar fai. Cafodd ei gosbi i wneud pethau yn iawn i ni, ac am iddo fe cael ei giro, cawson ni ein iachau. Dydy gwirionedd yr Efengil ddim yn glin a be dyn ni angen gwneud, be dyn ni yn gallu gwneud ein gweithredoedd ni i ennill y bywyd newydd sydd ar gael. Ond yn lle mae'n glin a beth mae Iesu wedi gwneud dros pob un ohono ni. Dyna ydy'r newyddion da. Dyma'r un Iesu oedd Philip yn pregethu yn Samaria, yr un Iesu oedd Philip yn pregethu yn Jerusalem, a'r un Iesu oedd yn pregethu i'r Ethiopiaid yma. Mae Iesu yn ddigon. Mae gair Duw yn ddigon. Fel clywon ni wythnos diwetha, fe, Iesu, ydy'r unig un sy'n gallu achub. Ac ar ôl i Philip pwyntio yr dyn at Iesu troi y proffwydoliaethau yma, dyma nhw'n drod ar draws lle roedd dŵr, a dyma'r ennill yn gofyn i cael ei fydyddio fel arroedd o'r hyn oedd e wedi clywed a wedi derbyn. Dyn ni methu bod yn sicr, ond efallai oedd Philip wedi bod yn sôn am bedydd i'r dyn fel rhan o'r amser yma. Ond oedd Duw wedi bod yn gweithio yn bywyd y dyn yma, yn gweithio yn ei calon, felly roedd yn barod i dderbyn ac ymateb i'r Efengil. Felly dyma fe'n cael ei fydyddio fel arroedd ohono fo. Ac wedyn wrth ddod allan o'r dŵr, dyma Philip yn cael ei gipio i ffyrdd gan yr arglwydd. Oedd Philip wedi chwarae i rhan fe. Oedd e wedi bod ar gael ac yn ifydd i arweiniad a llais Duw. Oedd e wedi rhannu gyda'r unigolyn, yn pwyntio fe at yr Iesu. Nid Philip oedd wedi achub yr ennill, ond Duw. Ac yn Nuw roedd ffydd y dyn wedi cael ei greiddio. Felly dyma fe mynd yn ei flaen ar ei daith yn llawen, wedi llenwi gyda'r bywyd newydd trwy Iesu Grist. Ac bore yma i ni sydd wedi derbyn ac yn byw yn y bywyd newydd sydd wedi dod trwy Iesu Grist, mae gyda ni gyd y chyfrifoldeb a'r comisiwn i rhannu gydag eraill. Dydy ddim i fod yn faich arno ni, ond yn lle fraint. Fel Philip gyda calon i weld pobl yn ymateb i newyddion da a profi yr un trawsnewid a pob un ohono ni wedi profi. Ond mewn gwirionedd, weithiau mae hynna yn gallu bod yn anodd. Mae'n gallu bod yn ofnus. Ond dewch i ni gael yn annog bore yma o'r hanes yma dyn ni newydd clywed. Doedd Philip ddim wedi gwneud unrhyw beth trwy nerth ei hun. Oedd e wedi cael ei arwain gan Dduw trwy ysbryd Duw.
Y cyfan oedd angen I Philip ei wneud oedd bod ar gael mewn undod gyda'r ysbryd glân, I clywed llais yr ysbryd glân, a wedyn bod yn barod. Bod ar gael a barod I siarad ac arwain, I Dduw siarad ac arwain fo yn bellach. A dyna mae Duw yn gofyn I ni fod ar gael, I ni fod yn barod, iddo fe arwain ni at bobl penodol, at lefydd penodol I ni allu rhannu amdano fe a pwyntio pobl ato fe. Yn trystio, bydd e gyda ni pob un cam ar y ffordd. Bydd e ddim yn gadael ni I wneud ar ben ein hunan. Ond bydd yr ysbryd glân yn disgyn arnoch chi ac yn rhoi nerth I chi ddweud amdana I wrth bawb. Yn Jerusalem a Judea, yn Samaria a dro'r byd I gyd. I Philip, mae siŵr oedd y cyfarfod yma efo'r Ethiopiaid ar y ffordd yr anialwch yn teimlo fel oedd o'r reit allan yn y byd. Ond yn y lle mae Duw yn galw ni I fod ei bobl ef. Allan yn y byd. Yn y llefydd o'n gwmpas ni, yn ein strydoedd ni, yn ein teuluoedd ni, ysgolion ni, llefydd gwaith ni. Os ydyn ni'n pobl sydd ar gael ac yn barod, yn disgwylgar a gweddigar I Dduw arwain y ffordd ac agor drysiau I ni cael rhannu, ddylwn ni ddim synnu faint o drysiau bydd Duw yn agor. A gall ni fod yn hyderus a bold just fel Philip, oherwydd ni'n gwybod bod Iesu yn ddigon. I bointio pobl at Iesu yn ddigon. Dyn ni ddim yn pobl sy'n gallu achub, dim ond Duw sy'n gallu gwneud hynny. Ein rôl ni fel pobl ydy pwyntio pobl ato fe. Ac efallai bore yma, wrth rando, mae gyda chi person sydd wedi bod ar eich calon. Neu bod Duw yn dechrau rhoi person ar eich calon. Ydych chi eisiau gofyn I Dduw am ei arweiniad I rhannu. Efallai dyn ni angen gofyn am fwy o boldness I fod fel Philip. I wybod bydd Duw yn rhannu ac yn arwain chi. A bod yr efengil yn ddigon. Des I ar draws quote yma oedd paratoi. A dwi'n licio fo. Mae'n dweud, effective evangelism, rhannu'r efengil, becomes possible only when the church recovers both the biblical gospel and a joyful confidence in its truth, relevance and power. Efallai bore yma, dych chi'n eistedd yna, dych chi heb profi'r bywyd newydd sydd ar gael. Roedd yr Ethiopiaid wedi bod i'r teml yn Jerusalem, ond I adael dal I chwilio. Falle bore yma dych chi dal I chwilio. Dal yn ceisio atebion, heb eto wedi derbyn awyddion da sydd yn dod â bywyd newydd. Neu falle dych chi ddim yn siŵr os dych chi'n ei heiddi. Bore yma dwi eisiau chi gwybod bod Duw yn malio amdano chi. A mae'n awyddion da a'r gwirionedd yr efengil I bob un ohonych chi. Dewch I ni gallu bod fel pobl sydd yn llawn gwirionedd yn awyddion da. Yn hyderus yn y gwirionedd a pŵer yr efengil ac yn barod I Dduw ein defnyddio ni I pwyntio pobl at Iesu. Dyn ni'n mynd I cymryd munud bach dawel I ni ein hunan I cael ymateb i'r hyn dyn ni wedi clywed a sut mae Duw wedi bod yn siarad gyda ni bore yma. A wedyn na I cloi'r amser mewn gweddi. So gadewch I ni jyst cymryd munud bach o dywelwch. I ni allu ymateb i'r hyn dyn ni wedi clywed bore yma. Falle bore yma dych chi gyda rhywun mae Duw wedi rhoi eich calon chi. A dych chi gyda baich dros nhw I weld nhw I dod I profi y newyddion da dros nhw eu hunan. Be am defnyddio'r munud nesaf I codi nhw I Dduw.
Ac wrth wneud, gofyn i Dduw agor y drysiau i cael rannu o pwyntio nhw at Iesu gyda boldness fel Philip. I falle bore yma ydych chi eisiau gofyn i Dduw amlygu rhywun i chi. Falle rhywun yn eich teulu, grŵp o ffrindiau, ysgol, lle gwaith. Rhywun mae Duw eisiau defnyddio ti i pwyntio nhw ato fe. O Dduw, dyn ni'n diolch i ti am defengil di. Dyn ni'n diolch i ti am y person o Iesu Grist. A roedd y fe gallwn ni profi'r bywyd newydd sydd ar gael i pob un ohono ni. Doedd ti ddim angen ni arglwydd, ond ti'n dewis ni. Ti'n dewis i ddefnyddio ni a gweithio yno ni a thrwyddo ni i rhannu dy newyddion da di. Arglwydd, helpa ni fod fel Philip. I fod ar gael a barod i ddilyn arweiniad y ysbryd di. I clywed llais yr ysbryd. A helpa ni gwybod bod ti gyda ni. Fel bod ni'n gallu mynd gyda boldness. Yn gwybod ti ddim yn gadael ni ar ben ein hunan i wneud. Arglwydd, helpa ni i gofio am werth yr unigolyn ac i fod yn hyderus yn y pŵer o defengil di i pwyntio pobl at Iesu. Ac arglwydd, os bod yma, dyn ni heb derbyn y newyddion da yma. Helpa ni gwybod bod y gwahoddiad yna i ni wneud. Bod y bywyd newydd yma trwyddo ti ar gael i pob un ohono ni, sy'n mot pwy ydyn ni neu beth ni wedi gwneud. Bod ti'n caru pob un ohono ni fel unigolion arglwydd. Helpa ni gwybod hynna. Felly Duw, dyn ni'n dod o'th flaen di nawr a gofyn i ti defnyddio ni. Defnyddio ni trwy dy allu di arglwydd. Mwyn i ni gallu bod pobl o'r newyddion da yn y byd yma. Dyn ni'n gweddio hyn i gyd yn dy enw sanctaidd di. Amen.